di sini memang. Hah? Dia ada cipta, beta dia pung lagu satu bagus. Oh. Au, su video lagi. Pake masker nih. Selamat sore, guys. Hari ini ada pembuatan lagu Ambon. Ada garu leher, ada bagatal. Biasa ini dari kameramen dan video editornya ini dari Glow Pictures. Dengan temannya ini satunya ini. Orang satu, orang satu. Bro Aldin. Dia juga bukan saja sebagai apa ya? Videografer. Videografer bisa, fotografer bisa, bisa rapper bisa. Multitalenta. Multitalenta. Sementara laki-laki masih pake masker dulu, basudara. Nanti dicek kotong punya hasil behind the scene dari pembuatan lagu Ambon, pop Ambon yang terbaru, dari kotong pung channel Frankie Ambon. Penyanyi ini salah satu artis di channel Frankie Ambon TV ini. Seng tau antua punya nama sapa, tapi nanti makanya musti cek. Ikuti terus supaya tau ini. Brother ini punya nama sapa. Kotong posisi skarang ni ada di rumahnya Om Frankie Dilan. Papa Dilan dan Mama Dilan lagi sementara siap-siap di dalam. Dan teman-teman dari Glow Pictures, Glow Ambon Pictures, itu dong punya nama channel YouTube, dan sana itu dia pung nama YouTube-nya Aldin Smamper. Smamper kah? Salah kah? Salah sebut e? Kalo salah sebut, nanti beta juga taru antua punya link YouTube. Dong dua ini pung link YouTube di katong pung kolom deskripsi, bisa dicek. Sapa tau ke depannya mau buat video kah, atau mau kolaborasi dengan rapper, teman-teman dong bisa cek e. Beta seng ambil beta muka lai, karena memang beta hanya fokus untuk dong ini sa, tim. Kakinya dilihat. Ini alat-alat yang digunakan untuk pengambilan video klip. Basudara dong, ini katong ada kerja keras skali untuk membuat suatu karya lagu yang nanti dinikmati masyarakat Kota Ambon. Semoga lagu yang katong mo bikin ini di ruangan ini bisa diterima, e. Semoga semuanya bisa menerima lagu ini dengan baik dan bisa share. Kalo suka, share. Jang cuma nonton saja. Dibagikan, share, like, komen. Oke, siap, tahan. Tiga, dua, satu, jalan. Hei. Sadap. Basudara dong bisa lia to ini, tampa syuting video di lokasi yang teman-teman dong bisa lihat ini, ini kru-kru dari Glow. Di balik layarnya ada dong-dong ini nih. Dong sana lia jalan tabuka di sini, dong lia sana. Tiga, dua, satu, jalan. Tiga, dua, satu, jalan. Abang dong jalan jua? Iya. Oke, jalan. Oke. Aldin, Aldin. Apa ambil beta? Oke, siap. Kamera rolling. Ulang, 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 ulang. Ulang, ulang, Om. Om, Om. Tunggu intro tiga, dua, satu, e. Siap. Guys, guys, guys. Perhatikan ini, guys. Siap. Siap. Hitung dulu. Sudah, sudah, sudah. Lanjut. Muka ke sini kapa? Kasi muka ke sini. Oh, muka ke sini. Ke sini, ke sini. Sabla ka sana, e. Coba. Oke, gandong. Hari ini katong juga sudah berpindah tempat di dalam ruangan. Beginilah pembuatan video klip lagu-lagu dari Frankie Ambon TV. Hari ini katong ada kedatangan salah satu artis, Om Nike Mowene, Om Nike Balagu. Om Nike, danke banya sudah support e. Jang lupa, jang lupa lagi. Seng bale lai. Seng bale lai. Di Frankie Ambon TV. Iya, iya, iya. Maret ini. Pokoknya seng bale lai. Kalo ale macam-macam deng beta, selingkuh ka, mo barmaeng gila ka, seng bale lai. Seng bale lai par kadua kali. Oke. Stop sampe di sini, Om Nike. Siap, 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 siap. Asik. Wow. Katong angka sadiki maeng lampu dulu. Ya. Dilan, kau udah lihat apa? Bisa ditarik saja, nah. Kalau aku mau warna apa, lampu sini ya, nah. Cabut saja. Nah. Dilan, awas. Terlalu panjang. Bukan itu bilang kabel roll boleh. Kabel. Lagu-lagu hip hop katong biking bagini sa. Tom tuh. Di sini sa. Sini. Oh, tidak apa-apa. Dilan mo manyanyi lagu hip hop. Hip hop. Ana-ana rapper. Dia manyanyi. Manyanyi lagu rapper dulu yang papa ajar itu. Yang papa ajar itu, lagu hip hop tuh, R&B tuh, rapper. Maju ka muka, maju ka muka. Nah, gitu. Oke, guys. Dapa ka seng, dapa lampu to? Seng dapa lampu to? Iyo, makanya ka sana. Abang tadi di tengah-tengah itu sudah itu. Ah, itu. Ah, begitu. Iyo, tadi kan antua dudu agak ka sana sadiki, makanya sudah begini. Bisa. Wow. Oke, basudara, ini proses ini pembuatan lagu dulu pake lampu ini. Ikuti terus e, mangkali akang bagimana videonya, jadinya kaya bagimana. Tapi sebelum nonton akang pung video full yang su jadi, katong nonton akang punya cara pembuatannya ini langsung dengan Om Naldi dari Glow Ambon Pictures. Hari ini bertempat di dalam rumah saja, dalam ruangan, karena situasi di luar sana lagi hujan. Sebenarnya mau di luar ruangan, cuma karena hujan, katong beralih ke dalam rumah jua. Oke guys, selamat menikmati.